langit ada matahari bersinar menerangi bumi, cahayanya yang tajam menembus kegelapan, menerangi seluruh alam. Di bumi ada para nabi, utusan Rabbul Izzati, membawa kebenaran, menghancur kezaliman, petunjuk jalan keselamatan. Nabi Muhammad, Nabi akhirut zaman, rahmah bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai muslimin muslimat, sampaikan solawat salam. Di langit ada matahari, nasib dohrau, malaikat wajib taturi, fon Jibrail yang bawa suruh Rabbi, dua Mekail, perintah Allah ujun putron, le Israfil sangka kalapuk mealon put Israel, perintah Allah na yutung yawang, so yang kahak mate, Bandung sare agam inang, mungkar dan nakir yang sumuu dalam jerat, so yang kamate, Bandung sare gop nyan hisap, rakib dan atib, bandua gop nyan yang semurat, pu yang tak pubut, gop nyan tulehana silap, si kurung malik, hai tile arupa masam, tugah di gop nyan, jaga nuraka uro malam, si Florizwan, rupa cantik mamehan ban, tugah di gop nyan, jaga syuruga uro malam. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat, pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Dosa getanya tamse ilaut, jeh golom surut lain kateka. Dosa getanya tamse on kaya, jeh golom lain kamuda. Bismillah, kapai yang tajam, pelayaran lautan raya, Islam ke layu, iman ke tiang, ngata jemerang nang rokal baka, syahadat ke kapai sembahyang ke asau, pekang komoda pelayu betra, rokol heblah ke talo sao, sifat 20 ke labang ruda, gecok terepong dengan ceremen, ngeroro angin selatan daya, kapai besarat bepenuh asau, gecok tawa nang rokal baka, telah siton urung megau, telah si urau di pawang rusa, takalan pade ase gopuau, tanging bak jarau tiji si rusa, bek berat kaki, bek berat jarau, yo tapuo yang tantamita, udep lamdonya benar dua syau, prote butra ibadah benar, nyana menan sagayahan rugau, udep getanya di dalam donya, menancit mana aura duda, watetawa nang rokal baka, nang rokal baka sangat dekat jio, melintang arongan laut raya, nanggokal baka sangat ada jarak, melintang sawah put panca indra, nanggokal baka rakyat temu katau, hana musidro yang rumah muka, nanggokal baka rame mesaksa, iruh rakyat bago iraya, nanggokal baka nafsi nafsi, hana puta uji, hana sobela, nyotan amal di dunia ini, pasti nanti masuk neraka.